bunga sak tho se pungse ayo ta khre lao sak khom ta tho si lao masa phupi ai sa natte nungan badagi thabak shuru raga ne nasado sokpana loirani lao sak khom ja tho si lao che akhoi lai ye ibungo kari paw lai de nati jinglemba police ta paw ma pe hu shiro wa hayang phobing di yang isu ai di ne jingna ba yam lai inama seng na haibiu kai no ngam bi ngang do ha inamaga isa anu piga da ni yum sida lai hori do khana zaina ba yaw ge bra ba bema khanagi de karim ta ga haibiram banate ai ngon da ga ne kobi banate mana jakhi baga se ai sukhang e khangjau de mane mamani ga na ga ne adu chake ada chake ga karim ta haibiram banate hausikan di ne mamo mani bok na ha la ga ne thauri an san ba yam san na ba ni mau kai ha ma si khra ba ni ne ai gi jingna da ba sukmam he ngamo aseng ba haibiu hengambi ai wayam nganing de ko ai ne wangang di se yam pharabani ai ne wangang abadi ne natai charoi isa imau kaina hningde nungsi khraba isu se mama ga kaina hningde adura ne ai wa ngang da bani nang ai wa ngang halakanu amukta di tapthabi ko chobi khino masu macha halak tabasida pangang hangjeri adudi jinglemba akhoi amuk chalage ko hai hayeng amuk mena lage ko hai noi hin nama se chum le radine soidana wakai ngangdana khatna dana loi batare akhoi chalage ko isu di ne ai na pukhini la aw su thabi mo mo pan thole ni isu pukhi ba yaroi mabok ai lei sikari ne ui ngambi mama lao tasi lao ne tasi lao ne kari thwe tam sai no chithoi bi ai ngon singdari bani ne nakhoi ani gi se ai na hairu bagi jeli bane ba nang mak na maram oiraga ai gi imung tu kai ra ba ai gi ipuroi bana hana yengan ra ba nangi na puroi bada ai ni tawba oiradi nang nungai ga ra nang su nupini ko ai gi puroi badi ai na fura ga warak pa yada bani na mangwanda laptop pi wa ja bani laptop mai muhutta sinsin la aba fare ai pam je na nupi chela bani na ai ipam da chat kane court case to gane chap chana imai sa gi hak tan gane ai leina ato milo lakpagi ai ndalai badan di do chap chana phangan gane lao ibema na boy da chala se ai na gasi thang to ibo khong se punsi gi aroi bane punsi gi amuk hana khongun tara royum sida 끊어 해야 돼. 사투리기만 못 보지. 끊어 하자.
이마가 서로 이마가 너무 야해. 타자, 넌디 아티야 등에는 못하게. 아두가 아이기 타자나 그다이데. 아이 낭부 할락뿐 아이리에 타자. 이빠 이사나 낭부 할락뿐 아이리베세. 낭부 강다바라네 타자. 아이 낭부 할락뿐 아이키가니에 타자. 미국 어머다수 뚱하다. 아잉시디 로이그레도. 아두부 타자. 낭디 이날따도 말라키드레도. 아두부 타자. 낭디 이날따도 말라키드레도. 아잉시네 로이그레버수. 아이고, 이붕아, 넌 뜸들어버려. 시대 숨매려버려. 아이부, ngarangidubu haidokra sirane. Adubu, aini hek haidoklubada imogduna halabasu ichasina lawsinbiroiko. Ngarang lamba, nipiduna hairamidunati, nipidugi nipaduda ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧꯗꯨꯕꯨ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯒ ꯈꯟꯅꯕꯅ ꯆꯨꯝꯃꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯨꯁꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯈꯥꯡꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯒ ꯈꯟꯅꯕꯅ ꯆꯨꯝꯃꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯥꯎꯅꯦ खरा थुने लाउने नंबो लाउ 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 Baba, Mama ji, I'm tonton. Sithoibi, na hawalabo. Lao lao. Lao lao lao. Baba, Mama kena segera. Sithoibi. Sithoibi, aibu kari wala sige de Sithoibi. Imagi bungo. Bobo Sithoibi. Bunga, lao lao sama Sithoibi, lao lao babogta. Jinglemba, pawam tar phangdirbo. Ha, kari paw lege. Hai, ipa hoi shune. tumba yadadana ne nongan ma ngairaga na chelaklabani baba hoina salamdaida famhubadudagi ai adum famlibasini ai imung changdre mabu ngaibada ibungo police ta chasi paw pirisi
ꯃꯇꯝꯒ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯗꯅꯦ ꯑꯩ ꯏꯄꯥ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅꯍꯦ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯗꯥꯜꯖꯦꯟꯕ 이때마도 ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯆꯦꯜꯂꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯃꯃꯤꯡꯁꯨ ꯈꯪꯉꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯆꯦꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ 이씨 ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ 이슈 ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯍꯧꯅꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯤꯃꯛꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩꯗ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯑꯃ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯃꯛꯇꯗꯒꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯔꯣ ꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯣ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯏꯆꯥꯁꯤ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯒ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯗꯨ ꯈꯛ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ 이마기 이붕어 이마나 하이도 없다버네 이사 이마우 까이나니 하이드나 ngranse nupi malami magi nupaduga ne imau nupi ka koine haidana wara u haidana ne lekai kala khomga ne haidana ne gangsi khinga ne haiduna lau khumdu saurame aine ne themaga thakhribane imau nupido ai wara ke haiduna aine machi hairurabadi 이자니 이모도 롱실러로 하이드나 아이나 누피도 틴도라가 생각보다 이모 누피도 왕왕나게 꺾톡보다 마기 가다 숭나이 레름드레 이마 마두기 와리도 이마는 ngaran 하이비바 kaidoge 이마는 마두 하루라버디 이모두나 까리고마 할락라바죠 낭을 럭찬비를 하이드나 이마나 하이드버니네 이마기 붕어 이사 이모 까이레바도 이마 빰디에 붕어 속에 맛다옥새 이마 이행벙어 모에 붕어 낭기 눕비 카이나무기 마이사랑바도 안하오보금 힝바도 이마 이행벙어 모에 마마우기 아소이바 마우바다 ngakpibagi mahutta hena waha changthohanba macha mamau khana hananaba yanadana sinbado imadi pamdine himagi bungo Nama Nanau yamna lankre Nanau bu amukta dingakpiyone nama Aigi isa ana patraga Inama dalana kallure Hey mama ai isa nupido 시크러버네 ai 자푸 양 두가이루러다버네 마부네 분치기네 이자 누피니 하이나 럭출로 염치다 큰군 달로이 맞짱마 부르바 레이라바 마노 마부르바 레이나 누파 코이바 루드블리 satsan바 마부르베게 염치 막다데게 누파 아무다 시인바 아이 이까지 미야 마망다 아이 마판 톡봉 어머러이 아이 진짜 기분이 해나 파이 이자 뿌르물레 가다래 아이 딩렘바 낭 짜는애 아인달레부도 떡펑토바 터벅도 안기마 댕로 이빠나 팅와이 이짜는 피도 아이 까동에서 깔로이 마부르베 레이라비 누비시엘리바 누빠두스네 짭짭하던디 펑쳐 팥다바 이사도 어디서 펑치노 낭 렘도 떡구노 아이 마마 라 짜실라 염도 사실라
mi mem sida kyam kuin leki doino noi nim da chana batausi noi na mana gi mama sna le ning da na isau lang se nang khang dro ai nupi na chu kota ke saung to sale mama masagi sakthak lupa lak tara piro hai magi awon po chu loi thang re mapam gi mi mayam huktana laktana lanjau su tawramme yumda su ibani changak pa yaroi hai sagaina kalapna maira paibina leikaina lahyaloi hai re ai gi nupi leina nupi don bagi nupa lei rabi mau nangbu nupa leina chelakpu sungchang changaloi hai re ai nupi isa loina kaina nang na maram oiraga is ai di kayan da bra se nang khaktaru kai nari se noi du sanghandre ipam du sanghandre ai nu pam da su ai changba ya dori bro ibani dum himina bataba nang nupana amu kai torok tuino khangdre ai pungong ore ai gi sado uning mana lore ai gi nupi du su lanjadabani yamna nungai raktre ai di isau ning da bro ai gi di ipore ba kaina da bro suglana na da bane ai gi ipore ba do ai am pende mana wana surata la kusen punamak ne nangna machi lausraga ne loira bane aduga nang nupi na di ai nupa gi sel chupe kaina yumna sen pusalaktre kaina adubudi nupa koinaradi sen tambini adum haina bataman sen chuprena adum khan bataman ado thaja nangju nangi tokpa chatkro iju aigi tokpa chatkro ibaini wakhan tanaras kayo na haisibo adudi ai nupa na han loslasamo karamba mapure bana nupa ma chelur ban nupibu lamdam sida karam wata na loksan ba yaukhrage nangdine nupi chamrak thirasu nupi chelurasu tehi tara kun mayum danjan rabasu hanjani matamda adum hanjan be matam khar leraga saw fargane adum jangan khini nang nupi na phaw harau gani nang se wakal tare na adum le mi na khini nang lan crab da adu ngakpini asoiba aranba ma tarubase nupidana hena pangi ahinga matang menta dana mangu badane mapure bana loksen midraba nupi gi punsine nang no nupi ra babadine ai segi badana upalite Cek panglabine ise. Sathoibi kaidorage nangbo se saksi kitang sathok se ha ai janing nang janing dia kaigino se khar satho haibani mama la tu jaroi se saksi khar sa se ba babai la ke ba se sanu si bani se mama somda lao se ba ha mama mang se silao Sheba, khar sa tho. Nang saksa da ba kui de. Papa, mama di, mama nak ta
주십시오. ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧ ꯂꯩꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ 이마나 ꯑꯗꯨꯝ 하이자 ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯗꯣ 시그러버네 세 ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯗꯣ 아무나 빨라까노 ꯍꯌꯦꯡꯒꯩ ꯄꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ 하이시니 ꯈꯪꯉꯦꯗꯅ ꯍꯌꯦꯡꯒꯩ ꯄꯟꯒꯅꯨꯀꯣ Baba Lale se Sathaibi Ose Baba Lale ba se Ai heng hai roi ba se ai hai roi se to se hai roi ba se ai Lale se ai amon hai roi ba se Nangi na ma do Ai bu thang tu na sat khabani 이크라바 능구흔도 오늘 작가버니 세 이사태비 급가도 세 급가도 바발라레 이사태비 세 바발라레 이사태비 Masin, ay ito sok na bawari. Ay ginupido siyan kresa. Adubo, ay nagkanada wakat kanisa. Ay giwakat pamlay trabarasa. Nangi warisi tabday, nungaiti adubo, masin nangi punsida, ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯪꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯩꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯑꯗꯣꯟ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯕꯒꯤ ꯀꯦꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯉꯁꯤ ꯑꯩ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯏ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯈꯥꯏꯅꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗꯒꯤ natana mapure bagi yum makkadagi imo unnata mapure bagi yum makkadagi magi arun manupa duga chin manamagi adugi sakti leiraba lamdam asigi apoi maitai ni mo yam lei lamdam asida nang kari ge yam thmoi sodari aduba case kaya mo hojik police ta case file tawri court ta file tawri adu nang khatti case ta te masi mo nang to nang chati ga maramdi lamdam masida chumba mapure bel lei leina magi loina binu pina atop nupa mari leina dana leina tiba mai nupa kaina gi bise lamdam masida light tak dama oira bani nang nathni case ta tam na puning sunda no angi matungina nang na nangi hak karam na ngachi ga ru wakhanda ai advice bige aduga hogre sito krabatin amot ne ya punsi sidi unreturnable journey ni sir masi achoba crime amana trabarane machagi mafamdagi punsi gi oine mama lehendaba mapuroi ba ibu ikai ba piramba aigi yumbu ka henba masibu achoba crime amana trabarane mibu hingna hatpane achoba crime ni dandi phangpham thui mapuroi ba ay ama leina leina aigi nupi cheliba nupa ma haksu makhoi animak chamana ba dandi phangpham thoktabrane sar aina police ta chaluba dasu 497 adultery law lo thokre police ai khoina kari su toba yadre hai court ta chalu ukin tano
ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯂꯦ ꯁꯥꯔ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯥꯔ ꯑꯥꯏꯟꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯃꯛꯅ ꯌꯨꯝꯃꯛꯇꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯁꯥꯔ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯈꯪꯕꯤꯅꯤꯡꯉꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯥꯏꯟꯁꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯨꯄ꯭ꯔꯤꯝ ꯀꯣꯔꯠꯅ ꯑꯦꯗꯜꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤ ꯀ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜꯂꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯌꯥꯕꯁꯦ ꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯨꯄ꯭ꯔꯤꯝ ꯀꯣꯔꯠꯅ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯦꯁ ꯊꯥꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯃꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯕ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯦꯁ ꯊꯥꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗꯗꯤ ꯑꯦꯗꯜꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯥꯏꯟꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯖꯦꯜꯗ ꯆꯍꯤ 3 ꯊꯝꯄꯤꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯗꯤ ꯄꯤꯔꯣꯏ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯥꯏꯟꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯒꯤ ꯀꯁꯇꯗꯤꯌꯥꯟ ꯒꯥꯔꯖꯤꯌꯥꯟꯁꯦ ꯅꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯔꯇꯤ ꯑꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯔꯇꯤ ꯑꯃ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯄꯨꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯗꯟꯗꯤ ꯐꯪꯉꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯥꯏꯟꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯁꯨꯄ꯭ꯔꯤꯝ ꯀꯣꯔꯠꯅ ꯃꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯩꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯀꯠꯂꯨꯕꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇꯁꯨ ꯇꯥꯔꯔꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯗꯥꯕꯤ ꯇꯧꯔꯨꯕꯗꯁꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯔꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯅꯪꯒ ꯈꯥꯏꯅꯕ ꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯦꯗꯜꯇꯔꯤ ꯂꯣꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ나 ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯦꯁ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯗꯟꯗꯤ ꯐꯪꯍꯟꯕ ꯖꯦꯜꯗ ꯂꯩꯍꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯀꯝꯄꯦꯟꯁꯦꯁꯟ ꯇꯥꯟꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯗꯟꯗꯤ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯔ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯩꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯔꯒ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯥꯝꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯂꯩꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯥꯎꯕ ꯄꯥꯞ ꯑꯃ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯦꯁ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯒꯗꯕ ꯂꯤꯒꯦꯜ ꯑꯦꯗꯚꯥꯏꯁꯇꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯅꯥꯈꯩ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯥꯏꯟꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯍꯤꯟꯗꯨ ꯃꯦꯔꯦꯖ ꯑꯦꯛꯀꯤ ꯁꯦꯛꯁꯟ 13ꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯈꯥꯏꯅꯊꯣꯛꯑꯣ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ ꯀꯣꯔꯠꯇ ꯑꯩ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯅꯆꯥꯒ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯣ ꯃꯗꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯪꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯔ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯃꯃꯥꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯁꯥꯔ ꯁꯥꯔ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯅꯥꯗ ꯏꯃꯥ ꯀꯧꯒꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯍꯤꯡꯅ ꯁꯤꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯈꯛ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯥꯄꯣꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯒ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯃꯥꯅ ꯅꯥꯄꯣꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯗꯤ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯈꯦꯠꯅꯔꯒꯅꯤ ꯁꯥꯔ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯆꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯄꯥꯜꯂ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯗꯤ ꯅꯄꯥ ꯂꯩꯅ ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯅꯌꯨꯝꯃꯛꯇꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯅ ꯅꯣꯛꯅꯕꯤꯍꯧꯔꯒꯅꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤꯁꯨ ꯏꯖꯠ ꯁꯣꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯏꯖꯠ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯛꯏ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯅꯌꯨꯝꯃꯛꯇꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯣꯛꯅꯕꯤꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯃꯒ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯥꯏꯟ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯕꯩꯒꯥꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯦꯗꯜꯇ꯭ꯔꯤꯁꯨ ꯃꯨꯊꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯕꯩꯒꯥꯃꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒ ꯂꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯥꯏꯟꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯀ꯭ꯔꯥꯏꯝꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯀ꯭ꯔꯥꯏꯝꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯀꯝꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯦ
ꯑꯩ ꯑꯃ ꯈꯥꯏꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉ ꯂꯧꯔꯦ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯥꯏ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯣ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯃꯥ ꯊꯕꯛ ꯇꯠꯂꯦ ꯇꯧꯔꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯗꯟꯗꯤ ꯐꯪꯒꯗꯤ ꯃꯥ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪꯗ ꯖꯦꯜ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯗꯤ ꯃꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯇꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯊꯦꯝꯃꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯁꯟꯅꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯈꯔ ꯂꯧꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯑꯣꯏ ꯋꯥꯑꯣꯏꯗꯅ ꯐꯔꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯃꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯛꯁꯦ ꯇꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯌꯥꯁꯟꯅꯔꯒ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯂꯧꯔꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯜꯆꯔꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯕꯩꯒꯥꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯣꯟꯕꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯁꯦ ꯁꯨꯒꯨꯝ ꯃꯨꯊꯠꯄ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯛꯇꯤꯚꯤꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯚꯤꯜ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯑꯦꯋꯦꯔꯅꯦꯁ ꯇꯧꯍꯟꯕ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯥꯏꯟꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯗꯕꯅ ꯏꯕꯨꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯁꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯇꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯍꯦꯜꯞ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯂꯥꯛꯑꯒꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯦꯜꯞ ꯇꯧꯅꯤ ꯗꯟꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯧ ꯀꯌꯥ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯣꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯗꯟꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯃꯧ ꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯀꯣꯏꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯅꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯛꯀꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯁꯥꯔ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯗꯦ ꯁꯥꯔ ꯑꯦꯗꯜꯇꯔꯤ ꯂꯣꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯦꯟꯒꯠꯍꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯗꯟꯗꯤ ꯐꯪꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯦ ꯁꯥꯔ